Obrigadu ba oportunidade mai ami iha dojang KONI TLS. Iha tempu ida-ne'e, permite ami, ha'u, Oscar Lúcio, sai hanesan treinadór ida iha dojang KONI mós, dojang KONI Timor-Leste, i ha'u sei aprezenta ha'u-nia kolega na'in-rua, ha'u-nia senior na'in-rua. Primeiru, iha ha'u-nia liman loos, Sam Steven. Ida-ne'e mós treinadór ida iha dojang KONI. I ha'u fó introdús mós ha'u-nia senior ida mós naran Sam Rogers. Ami na'in-tolu, ho ami-nia sabam-sabam junior seluk-seluk, ne'ebé agora daudaun ami hamutuk iha dojang KONI Timor-Leste, sai hanesan treinadór ba dojang KONI Timor-Leste, ne'ebé komesa operasaun iha Timor ne'e, iha Timor ne'e, iha tinan 2000, iha tinan 2000. Inisiadór ba dojang KONI Timor-Leste komesa hahú iha tinan 2000. Nia inisiadór mak imi ida de'it. Ida-ne'e mak inisiadór dojang KONI Timor-Leste. Ida-ne'e mak sai hanesan ami-nia fundadór prinsipál Taekwondo Timor-Leste nian. I nia mós sai ba aman Taekwondo Timor-Leste. I nia mós sai inisiadór ba dojang KONI ida-ne'e. Dojang KONI Timor-Leste funda husi fundadór prinsipál Taekwondo Timor-Leste nian, Master Luis de Jesus Lemos. Ne'ebé mak ita hatene katak agora la hamutuk ona ho ita. Mas ami fiar katak nia espíritu, nia obra, ne'ebé mak nia rai hela ne'e, ami sei kontinua. Master Luis de Jesus Lemos komesa harii, antes harii dojang KONI, ho ami-nia kolega treinadór sira seluk, black belt sira seluk, ami-nia fundadór sira seluk, sira loke dojang, fatin treinamentu, inísiu iha ukun-an, loke iha Bombeiros, loke fatin seluk tan. No iha tinan 2002, iha tinan 2002, komesa harii dojang KONI Timor-Leste. Durante ne'e ami hala'o ami-nia atividade, ami-nia treinu, ami hetan fundu, ami hetan ajuda barak liu husi inan-aman de'it. I durante ne'e mós, wainhira ami hala'o, primeiru ami hetan suporta másimu husi Federasaun Taekwondo Timor-Leste, sai hanesan ami-nia uma mahon. I depois segundu, ami mós hetan suporta másimu husi Sekretaria Estadu Juventude Desportu, tantu suporta barak, ami mós ne'e atleta dojang KONI barak mak sai reprezentante, sai hanesan embaixadór desportu liuliu taekwondo nian iha rai-liur. I prestasaun ne'ebé ke di'ak, prestasaun ne'ebé barak, atleta sira ne'ebé mak oferese medalla mai nasaun Timor-Leste, ida-ne'e barak mai husi dojang KONI. Ami mós hetan suporta iha kompañia balun ne'ebé ke ami koñese, kolega balun ne'ebé ke sira ajuda ami uitoan-uitoan. Ami tau hamutuk ho osan ne'ebé ke baibain atleta sira hatama mai iha ami. Depois, iha mós hanesan inan-aman sira ne'ebé ke ajuda, ida-ne'e mak fundu ne'ebé ke ami hetan durante iha ami-nia operasaun, ami-nia atividade taekwondo iha dojang KONI Timor-Leste. Kona-ba planu, sin, ezatamente katak kada tinan-tinan ami treinadór sira hamutuk, ami ko'alia ba malu, hato'o ideias ba malu, fó ideias ba malu, planu saida mak ita bele halo iha tinan ida-ne'e. Primeiru, kona-ba ezame. I segundu, kona-ba treinu kada semanál. I planu sira seluk ha'u sente hanesan wainhira ami hetan konvite atu halo kampeonatu ruma mai husi tantu rai-laran, nasionál, ou mós internasionál, liuhusi Sekretaria Estadu Juventude Desportu. I no mós servisu hamutuk ho ami-nia Federasaun Taekwondo Timor-Leste, suporta ne'ebé ke ema simu. Mezmu uitoan ka barak, ami sente orgullu. Saida mak ami bele halo, ami halo. Saida mak ami labele halo, ami koko ko'alia took ho parseiru, ho doadór sira seluk ne'ebé mak bele ajuda. Mas normalmente ami haree katak servisu hamutuk ne'ebé agora daudaun, suporta ne'ebé ke ami simu, mak simu tebetebes husi Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, liuhusi ami-nia Federasaun Taekwondo Timor-Leste. Ami atu hato'o de'it katak durante tinan hira nia laran, iha ezisténsia Dojang KONI nian, Dojang KONI mós hanesan klubu ne'ebé ke prodús atleta barak liu, liuliu atleta ne'ebé mak tama ba selesaun nasionál. Tanba ne'e, ami iha sujestaun uitoan katak wainhira ita-nia jináziu ida-ne'e seidauk halo renovasaun, ami treinu iha KONI laran, iha jináziu KONI nia laran. Mas komesa hahú ona renovasaun, entaun sasán sira ne'ebá, iha ne'ebá muda hotu ba iha KONI nia laran, entaun ami fatin treinu, ami treinu iha liur de'it. Ida-ne'e iha difikuldade ba ami katak wainhira udan, wainhira loron mak manas demais, entaun ami labele halo treinu ho másimu. Tanba ne'e ami-nia rekomendasaun ida katak wainhira ita jináziu halo renovasaun hotu tiha ona, bele karik ami bele uza fali fatin ida uluk ami uza daudaun ne'e, para atu halo ami-nia treinamentu, para bele mellora, bele másimu tan ami-nia atividade i ikus liu bele prodús atleta ne'ebé ke barak liután, kualidade ne'ebé ke di'ak liután, atu sai parseiru mós ba iha governu, ba iha federasaun para atu kria, atu hamosu atleta-atleta foun ne'ebé ke kualidade. Primeiru ami hanesan ohin ha'u-nia kolega Sabam Nim Oscar hatete, ami difikuldade fatin treinu. Fatin treinu. Fatin treinu ba ami, tanba kona-ba agora daudaun karik udan, ne'e araska tebes. Ami atleta sira prepara ona, ami atu fó treinu, se udan, ami tenke ser para. Ne'e la maksimal ba sira, para sira bele sai atleta ne'ebé mak di'ak. Maibé ha'u fiar katak, hanesan ohin ha'u-nia kolega Oscar ko'alia tiha ona, fatin ida ne'ebé mak ami-nian uluk ami uza hanesan gedung KONI, ida-ne'e se bele karik ami bele treinu fali laran para atleta di'ak liután. Atleta bele treinu ho maksimal. Iha ne'e husi inísiu, ami-nia inspiradór, fundadór prinsipál, Master Luis Lemos, ko'alia kedas ona, hatún kedas husi nia mak mai to'o ami, ba Dojang KONI. Ami Dojang KONI, ami la haree ba kór, ami la haree ba si A si B. Ami Dojang KONI, ami tratamentu ba atleta hotu-hotu hanesan. Hotu-hotu hanesan. Primeiru mak ne'e, Dojang KONI, ami dedikasaun ba sira, primeiru, ami la halo hanesan treinadór ho atleta. Ami halo hanesan oan ho aman. Ami halo hanesan oan ho aman, tanba ida-ne'e, treinadór ne'e ne'e, uitoan de'it. Barak liu aman. Ami hakaas sira, ami didik sira, primeiru kona-ba sira-nia mentalidade, e segundu kona-ba sira-nia fíziku, e dixiplina. Depois ami loos, ami kontrola loos, ami kontrola de'it iha treinamentu fatin Dojang KONI lae. Sempre inan-aman halo kolaborasaun ho ami, sempre kona-ba oan sira iha buat ruma iha liur, akontese hanesan moras, ka hanesan saida sira-ne'e, sempre ami sempre hamutuk. E Dojang KONI, ami halo hanesan família ida. Família boot ida, inan-aman suporta ba ami. 100% suporta ami, e ami mós fó obrigadu barak ba inan-aman, e ami dedika sira-nia oan, hanesan mós ami-nia oan. Ami husi Taekwondo Dojang KONI Timor-Leste. Lala'ok desportu, bele! Naran kompletu Nilton Gilman Corporeal de Jesus Lemos, biasa naran bolu Ameta. Ha'u iha ne'e nu'udar treinadór. Kona-ba esperiénsia, hanesan ha'u mós husi inísiu mai ne'e, ha'u hanesan atleta. Atleta nasionál ne'ebé maka reprezenta nasaun doben ba jogu internasionál. Bainhira konta fila mai, ha'u hahú ha'u-nia karreira treinadór, atleta ne'e bainhira para, ha'u kontinua kedas treinadór. I esperiénsia kona-ba treinadór, durante ha'u sei inísiu konta treinu, ha'u esperiénsia tanba bainhira treinadór sira ne'ebé mak, ha'u-nia saba-na'in sira ne'ebé mak fó treinu ha'u, buat ne'ebé mak hanorin ha'u, buat ne'ebé mak hanorin, buat ne'ebé mak sira hanorin ha'u, mak ha'u aplika agora daudaun ba alin sira ne'ebé mak foin-sa'e mai. Molok ha'u sai treinadór, uluk mós ha'u iha atleta, ha'u sei husi atleta. Bainhira konta ha'u-nia karreira atleta iha 2012, ha'u bá joga iha Indonesia Open. Indonesia Open, depois ha'u fila mai, ha'u hetan juara tiga iha Indonesia Open, medalla perunggu. Depois de fila mai, ha'u 2013, ha'u bá joga iha Jakarta Open, ha'u hetan juara satu, no pemain terbaik, the best athlete. Depois de fila mai, 2017, ha'u konsege tama selesaun nafatin, atu reprezenta nasaun, bá joga nafatin SEA Games iha Kuala Lumpur, Malaysia. Konsege rekolla medalla osan-metan ida, juara tiga iha SEA Games. Depois de fila mai, bainhira konta atu partisipa iha SEA Games 2015, ha'u mós partisipa jogu World Taekwondo Championship iha Rúsia, iha 2015. 2021, ha'u tama nafatin selesaun nasionál, joga iha SEA Games Vietnam. Nia ikus liu mai ha'u, ha'u bá joga la iha, bá joga reprezenta nasaun, maibé la hetan rezultadu. I dojang hotu-hotu hatene katak dojang KONI ne'e dixiplina. Bainhira konta atleta ne'ebé mak dixiplina, ami-nia dojang KONI sempre iha kritéria. Bainhira konta oras treinu, mai tuir tempu. Oras deskansa, tuir deskansa nian. Bainhira konta sira mai tarde, la tuir regra, ami fó hukuman. La sira fó hukuman sira. Hukuman mós hukuman la baku, hukuman fíziku, para hodi hanorin sira oinsá dixiplina, oinsá tempu atu treinu. Tanba ne'e, ami ne'e, dojang KONI, sempre hanesan nu'udar treinadór, sempre eduka ami atleta sira oinsá ho dixiplina treinu. Ne'e ami dojang ne'e kan treinu iha sábadu domingu. Ne'e treinu oráriu dojang nian, sábadu domingu. Maibé eskola segunda to'o sesta. Servisu mós hotu, segunda to'o sesta. Oinsá ho fahe tempu. Fahe tempu mak agora ha'u bebas teoria ona. Ha'u kontinua servisu. No treinu nian sábadu domingu. Sábadu domingu tanba la iha servisu, la iha eskola, entaun ha'u kontinua fó treinu atleta sira. I depois, kona-ba bainhira konta atleta preparasaun atu bá joga iha rai-liur ka, ou atu joga iha rai-laran, ne'e TC full, segunda to'o sesta. Segunda to'o sesta ne'e bainhira treinu iha tuku 6. Depois de remata eskola, ou depois de remata servisu, mak kontinua treinu fali TC tuku 6 loraik, to'o tuku 8 kalan. Tátika ne'ebé mak ami fó, treinadór fó, no fízika ne'ebé mak ami fó, hanesan. Maibé bainhira konta skill, haree fali ba karakter atleta ida-idak nian. Bainhira konta atleta ne'e fokus treinu, atleta ne'e dixiplina, ne'e di'ak. Se atleta ne'ebé mak ladún fokus treinu, ladún dixiplina, entaun rezultadu ladún di'ak. Mas bainhira konta treinu, hotu-hotu hanesan de'it. Fó treinu hanesan de'it. Ha'u konta fila SEA Games mai, ha'u para ha'u-nia karreira atleta. Ha'u langsung lori kedas sira ba joga iha eventu nasionál. Eventu nasionál senior. Konsege sai kampeaun jerál ou mellór ekipa. Ha'u konsege lori atleta na'in-neen. Eventu nasionál senior. I depois kontinua langsung Korea Festival. Korea Festival, halo iha ne'e, Ambassador Cup. Konsege mellór ekipa. Tanba mellór ekipa, tanba ha'u-nia atleta hetan juara, medalla emas barak. Tanba ne'e mellór ekipa. Ikus liu ha'u lori atleta ba tuir eventu Kupang. Kupang foin daudauk tinan 2022 ne'e. Ba ho atleta 65 orang, ou 65 pessoas, konsege rauta medalla iha eventu refere. I konsege mós ami-nia ekipa Dojang Koni sai kampeaun jerál iha eventu refere. Sa nune'e sentimentu, sente kontente tebetebes tanba wainhira konta ha'u para ha'u-nia karreira atleta, maibé ha'u nune'e ha'u-nia karreira ikus mai, ikus mai. Ha'u-nia treinadór mós tau fiar mai ha'u katak ha'u bele lori ekipa, bele sai kampeaun jerál. Hanesan, i depois ha'u mós sai mós coach terbaik. Coach terbaik iha eventu refere, no ha'u sente orgullu, no kontente tebes, talentu ne'ebé mak ha'u iha. Wainhira konta sai treinadór, presiza mós ó-nia pasiénsia. Wainhira konta hanorin atleta, no eduka atleta. Tanba wainhira konta sai treinadór, hanorin atleta, la'ós fasil. Tanba atleta ne'e mai husi ki'ikoan, husi 5 anos to'o 30 anos ba leten. Oinsá atu kaer atleta sira-ne'e, maibé tenke presiza ó-nia pasiénsia para hanorin, husi labarik ki'ikoan, husi sintu mutin, sintu kinur, sintu kinur strep, strep ba hijau, hijau strep ba biru, biru strep ba merah, merah strep ba merah hitam satu, merah hitam dua, no to'o pelatih. Tanba ne'e presiza ó-nia pasiénsia, oinsá atleta sira bele adopta lalais karakter lalais ó treinadór nian. Oinsá atu motiva sira, para sira mós bele kontente, bele treinu. Depois difikuldade ida tan mak hanesan wainhira konta atleta balun konta tama mai, ita presiza pasiénsia para hanorin sira. I balun mai tanis, balun mai ta'uk, oinsá ita atu bele motiva sira, hanorin sira, di'ak labele ta'uk. Haree tuir kolega sira-ne'e, oinsá bele treinu ho di'ak. Para bele aumenta imi-nia fíziku, imunidade, para imi mentál bele di'ak. Ne'e difikuldade ne'ebé mak hanesan nu'udar treinadór hetan iha hasoru iha lapangan. Hakarak treinu taekwondo, mai ita fó treinu ho di'ak, ita fó treinu ho di'ak, para sira mós bele kontente. Planu di'ak, planu, aumenta ita-nia fíziku, aumenta tátika, aumenta tékniku para atleta sira labele enjoa ou labele baruk ho ita-nia treinu. No presiza mós motiva sira, presiza mós eduka sira. Oinsá atu respeita ema, oinsá atu respeita inan-aman, oinsá mak atu respeita kolega sira seluk, para ita bele dezenvolve taekwondo ne'e ho di'ak. No mós, hanorin mós atleta sai atleta ne'ebé mak di'ak, i responsabiliza nia an, atu mantein sira-nia dixiplina, wainhira konta sira hakarak sai atleta ne'ebé maka profisionál. Nafatin iha programa Lala'ok Desportu, bele. Ha'u-nia naran kompletu, Teresa Samuel Dureo Cruz Lein, ha'u hela iha Fatuhada, i agora daudaun ha'u treinu iha Dojang Koni Timor-Leste. Iha 2011, ha'u treinu hosi sabuk putih, iha ne'ebá, ha'u mós loroloron mai treinu, i depois tuir treinu, treinu, liuhusi ne'e, treinadór sira tau fiar mai ha'u atu sai atleta husi Dojang Koni nian, hodi kompete iha eventu nasionál no mós eventu internasionál. Primeira vez ha'u sai atleta, ha'u langsung ba tuir kompetisaun internasionál iha Bali MOC, sai primeiru lugár, i no mós sai hanesan mós mellór atleta feto iha pré-kadet, i depois mós, Iha 2018, joga iha Border Open, primeiru, ha'u sai hanesan mós primeiru lugár i nafatin sai hanesan mós mellór atleta feto iha under 46 kilogram. Agora daudaun, hanesan ha'u sai hanesan mós atleta ekipa nasionál i husi dojang fó fiar mai ha'u ba tuir selesaun i oras ne'e daudaun mós ami prepara hela TC atu kontinua joga iha SEA Games Cambodia 2023. Antes ne'e tuir ona kompetisaun iha jogu internasionál mak Asian University Games. Atu dezenvolve taekwondo iha ita-nia rain, ita presiza mantein nafatin dixiplina, fokus treinu, badinas treinu, atu nune'e ita bele haburas, habelar tan taekwondo Timor-Leste iha mundu. Lala'ok desportu bele! Ha'u-nia naran kompletu Jomário Bernardo da Silva, hela iha Pante Kelapa, eskola iha Aimutin, ha'u fahe eskola ho treinu, segunda to'o sábadu ha'u eskola, treinu taekwondo domingu iha dojang, segunda to'o sesta ami treinu taekwondo, tuku 6, ha'u tuir eventu iha Kupang, hetan medalla emas, osan-mean. Eventu Dragon, mak ne'e osan-mean, hetan osan-mean, ne'e mós Dragon osan-mutin. Sin, kontente tebes, durante ne'e ha'u treinu la saugati, no ha'u hetan medalla. Lala'ok desportu bele! Di'ak, ha'u-nia naran Elinto Roberto Lopes de Araújo, hela iha Becora, agora eskola iha Santo Inácio de Loyola. Agora, ha'u kontente tebes mai treinu Dojang KONI tanba iha ne'e sira hanorin de'it kona-ba téknika treinu sira, maibé sira hanorin mós dixiplina. Dixiplina tempu no dixiplina ba treinu. Treinu ne'e hanesan mós tenke respeitu ba kolega sira, alin sira, no ba maun sira, ba inan-aman sira, no mós ba saban sira. Dixiplina ba tempu hanesan mós tenke mai ho oras, fila mós ho oras. Hanesan mós uluk ami treinu TC, ami saban sira haruka mai jam 5, ami jam 4.30 iha ne'e ona. No mós treinu lokraik, fila eskola, mai treinu. Alin sira ne'ebé mak hakarak sai atleta ne'ebé di'ak, tenke dixiplina. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it. Obrigadu. Ha'u-nia naran kompletu Silásio de Carvalho Lage Guterres, naran bolu Lázio, ha'u-nia idade 13 anos, ha'u hakarak treinu KONI tanba Dojang KONI naran koñesidu Timor-Leste, no mós prodús atleta ne'ebé barak, no mós ha'u mós hakarak mai treinu ne'e tanba atu sai atleta ne'ebé di'ak, hanesan ami-nia bin-maun sira, tuir eventu iha internasionál, iha rai-liur sira, no mós ha'u mós hakarak mai treinu ne'e tanba atu sai hanesan sira, no mós ha'u mós sai atleta ne'ebé di'ak. Medalla ida hetan iha Atambua, iha 2019, medalla tolu hetan iha, ida iha NTT, ida iha rua Timor laran, ha'u tuir eventu rai-liur, ami saban sira tau fiar mai ha'u no konfiansa, no mós lori Timor rai doben nia naran ba aprezenta iha rai-liur, no Dojang KONI, no ha'u mós sente kontente tebes tanba ha'u hetan medalla osan-mean no hetan kolega ne'ebé barak. Lala'ok desportu bele! kompletu Santo António Messias Rei da Cruz, ha'u-nia naran bolu Rei, ha'u moris iha Lospalos, ha'u hela iha Comoro, tinan 14 no ha'u hahú treinu husi 2017. Rezultadu iha di'ak no mós iha aat, hanesan ha'u hetan medalla osan mean, osan metan, no tuirmai ha'u hetan rezultadu di'ak, hanesan ha'u hetan medalla emas no atleta terbaik iha rai-liur no iha rai-laran. Iha rai-laran dala lima no iha rai-liur dala rua. Tuir eventu primeiru iha 2018 até 2022. Ha'u-nia sentimentu di'ak, dojang KONI di'ak no sasán ekipamentu kompletu no koñesidu iha Timor laran tomak i ha'u sei mantein ha'u-nia medalla no esforsu nafatin hodi reprezenta ha'u-nia dojang no nasaun nia naran. Dalam desportu, bele! Kona-ba prestasaun, kona-ba eventu ne'ebé mak ami tuir, ami atu konta mós, ha'u sente maun sira bele haree rasik ba. Komesa 2013, ami tuir eventu, ami lori atleta na'in-ualu iha Jakarta, Jakarta Open. Ami hetan tim terfavorit. Tim favorit ida ho atleta mane. Melhor atleta mane, Nilton Lemos. I depois 2013, ami fila, 2014, ami sei kontinua ba tuir GWK Open Tournament iha Denpasar. Ida-ne'e ami la konsege lori piala, maibé ami lori medalla lubuk ida. Ami mós momentu ne'e ami hetan atleta terbaik feto. Depois ami mós hetan atleta medalla emas hira. Depois ami fila husi GWK, ami kontinua ba Vietnam. Ami dojang KONI sempat hetan ajuda husi emprezáriu ida husi nasaun viziñu, Indonézia. Ami lori atleta na'in-tolu ba Vietnam, Asia Taekwondo Championship Junior iha Vietnam. Ami lori atleta na'in-rua, ami hetan medalla rua. Perak ida, perunggu ida. Depois ami fila husi Vietnam, ami sei kontinua fali ba MOX Open Internasional iha Bali, 2015, iha Bali. 15, 2015, ami bá, ami mai fali, ami sei hetan rezultadu. Depois 2016, ami bá fali Solo. Ami bá fali Solo, rezultadu mak ne'e. Tim favorit iha Solo. Dojang KONI bá, hetan medalla emas iha momentu ne'e, medalla Asia haat. Mane rua, feto rua. Tim favorit mak ne'e. Ami fila husi Solo, ami sei bá fali iha Jogja. Jogja, 2018, 2019. 2019, ami bá fali Jogja. Ida-ne'e mós ami hetan, konsege hetan atleta terbaik feto ida. Depois 2018, Border Open. Ida mak ne'e. Ami hetan juara umum. Ami hetan osan 15 juta rupiah. La'ós dolar, rupiah. Kona-ba eventu liur, ida fali ikus liu mak ne'e. Eventu iha liur, Kajati Open Tournament. Tinan kotuk, fulan Dezembru, ami hetan melhor atleta, juara satu. Kona-ba eventu iha rai-laran, ita bele konta katak lubuk ida iha ne'e. Lubuk ida barak loos. Korea Ambassador, Dragon UNTL, eventu nasionál, lubuk ida iha ne'e. Ida-ne'e mak 2022 nian ne'e. Juara umum iha Grand Dragon and KONI TLS. Ida-ne'e Timor-Leste Open 2017. Kona-ba prestasi ne'e ami Dojang KONI bele haree ikus liu UNTL Open. UNTL Open. I depois ami Dojang KONI mós prodús atleta internasionál barak. Bá tuir eventu iha SEA Games, Asian Games. Kona-ba SEA Games ne'e ami Dojang KONI konsege hetan medalla haat, perunggu iha haat. Iha 2015 perak ida, 2016 perunggu ida. Foin ne'e daudauk ikus fali 2018 Malaysia ne'e, ita sempat medalla perunggu ida iha SEA Games. Jadi prestasaun Dojang KONI, Dojang KONI mós konsege prodús atleta di'ak ida bá tuir eventu internasionál iha Korea, World Taekwondo Championship. World Taekwondo Championship, ami lori nasaun Timor-Leste nia naran iha Korea. I depois pernah tan Dojang KONI lori atleta husi lori nasaun Timor-Leste nia naran bá tuir eventu World Taekwondo Championship iha Rúsia. Ida-ne'e mak be prestasaun Dojang KONI iha nivel-nivel internasionál. Agora daudaun 2023, Dojang KONI mós hatama hela atleta na'in-tolu atu kompete iha SEA Games Kamboja iha bulan Maio nia laran. Ida-ne'e mak prestasaun Dojang KONI durante ita harii komesa 2002 to'o 2023 agora. I depois planu ita ba, planu Dojang KONI ba oin, ami Dojang KONI sei prepara atleta didi'ak sira atu bá tuir eventu nasionál, eventu internasionál, ezemplu hanesan Atambua Border Open 2023, NTT Open tinan ida-ne'e, Jakarta Open, i depois ami sei atu tuir tan eventu ida iha Malaysia, Classic International Championship iha Malaysia. Ida-ne'e mak planu Dojang KONI iha 2023 nia laran ne'e. Ami sente katak bele hetan apoiu ruma husi emprezáriu ruma ka, iha governu ruma, bele ajuda para bele realiza ami Dojang KONI sira-nia mehi iha 2023 ne'e.